Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул ҫитменнисем пӗлтӗр 538 преступлени тунӑ. Йӑнӑш ҫулпа утасран яш-кӗрӗме ӗҫпе тивӗҫтермелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Усрава илнӗ ачасем ҫемьене ҫирӗплетеҫҫӗ ҫеҫ. Тӑлӑхсене ҫемьене илессипе Чӑваш Ен Раҫҫейре чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Ҫур ӗмӗр вӗсем пӗр ҫӑкӑр чӗллине пайласа пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ рубрикӑра Чӑваш Сурӑмри Михайловсен династийӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫумӗнче йӗрке хуралӗпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисене уҫасси, ҫул ҫитмен ачасене кукӑр ҫулпа утасран асӑрхаттарасси пирки калаҫрӗҫ. Хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ республикӑра чакнӑ. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑнта, Раҫҫейре вуннӑмӗш. Сывлӑха хавшатнӑ тӗслӗхсем ҫынсене пусмӑрлассипе, мӑшкӑлассипе, хваттерсене ҫаратассипе, пурлӑха ҫунтарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем тата каварлашса тунӑ преступленисем сахалланнӑ. Наркӑмӑшламҫӑсемпе саккун ҫирӗп. Ку тӗлӗшпе пилӗкҫӗре яхӑн преступлени шута илнӗ. Саккунсӑр ҫаврӑнӑшран 15 килограмм ытла наркотик кӑларнӑ. Вӗсен йышӗнче синтетика хутӑшӗсем те пур. Ытларах чухне наркӑмӑшламҫӑсем интернетпа усӑ курса наркӑмӑш сараҫҫӗ. Ҫак серепене час-часах аслӑ шкулта, техникумпа училищӗре вӗренекенсем ҫакланаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн те, вӗрентекенсен те сыхӑ пулмалла. Ачан кӑмӑлне, тыткаларӑшне тимлӗ сӑнамалла терӗҫ координаци канашлӑвне хутшӑнакансем. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем 518 преступлени тунӑ. 2014 ҫулхипе танлаштарсан ку кӑтарту 12 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва йӑнӑш утӑмран ҫӑлса хӑварасси пирӗн тӗп тивӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Усал ӗҫпе туслашасран ҫӑлмалли чи лайӑх мелсенчен пӗри – ӗҫ. Ҫавӑнпа та 14 ҫула ҫитнӗ яш-кӗрӗме вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫтарма тӑрӑшмалла. Уйрӑмах хӑрушлӑха лекме пултаракан ушкӑнри ачасене пырса тивет ку. Ҫав вӑхӑтрах тивӗҫлӗ кану пирки те манмалла мар. Пӗлтӗр республикӑри канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче 87 пин ытла ача каннӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 100 пине ҫывхарӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин влаҫри криминалпа хӗрӳ кӗрешесси ҫинчен пӗрмаях калать. Пӗлтӗр республикӑри влаҫ органӗсенче экономикӑпа ҫыхӑннӑ пин ытла преступление шута илнӗ. Вӗсенчен 346-шӗ коррупципе тата сӗтев илессипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Кашнин хӑйӗн йӑли-йӗрки, культури. Хальччен тавлашуллӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра тӗнчипе суя ислампа ҫыхӑннӑ литературӑна интернет уҫлӑхӗнче сарни йӗрке хуралҫисене сисчӗвлентерет. Тӗн экстремизмӗпе ҫыхӑннӑ преступленисене республикӑра шута илмен. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Вӗсем хӑйсен тата кӳршисен пурнӑҫне лайӑхрах тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек хастарсене пӗрлештермелли майсене паян муниципалитетсен канашӗ пӑхса тухрӗ. Шупашкарта паян 57 ТОС территорири халӑх хӑй тытӑмлӑхӗ ӗҫлет. Афанасьевский чи малтан йӗркеленнисенчен пӗри. Тӑхӑр ҫул ӗҫлет вӑл. Халӑхпа район администрацине ҫыхӑнтаракан орган ку. Ӗҫлекенсем пӗри те шалу илмеҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн тата кӳршӗсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас килет теҫҫӗ вӗсем. Ача-пӑча лапамне ҫӗнетмелле, тротуарсем юрӑхсӑра тухни, лифт ҫӗмрӗлни. Ҫак ыйтусемпе районта пурӑнакансем ТОСа пыраҫҫӗ. Кунта вара район администрацийӗпе тата депутатсемпе пӗрле ыйтӑва татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ТОСсем уйрӑмах уявсем ирттернӗ тата картишсене тасатнӑ чухне пысӑк пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе хула администрацийӗ кӑҫал 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе вӗсен пӗр-пӗр проект пурнӑҫа кӗртмелле. Калӑпӑр, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе е ҫурт-йӗре упрас тӗлӗшпе. Пӗрисен хастарлӑхӗ ыттисене те хавхалантарать. Афанасьевский ТОСра акӑ спорт инструкторӗ ӗҫлет. Ҫулла вара кунта аслӑ ҫултисем валли ташӑ лапамӗ уҫасшӑн. Тӑрӑшулӑх ҫимӗҫ кӳнӗ те. Ҫулталӑк каялла кунта хоккей лапамӗ уҫӑлнӑ. Кунта иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем куллен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем шкулсен хушшинчи хоккей лигинче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Муниципалитетсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев паян халӑх хӑйтытӑмлӑхӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пынине палӑртрӗ. Тӗп хулара ТОСсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан ялсенче старостӑсем. Ял-хулари пурнӑҫа хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвас текенсене хавхалантармаллине, хастарсем район-хула администрацийӗсен тӗп пулӑшуҫисем пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Усрава илнӗ ҫемье ҫирӗп ҫемье ҫакӑн пек шутлаҫҫӗ Красноармейски районӗнче пурӑнакан Николаевсем. Сӑмах май, тӑлӑх ачасен йышӗ сахалланнипе пирӗн республика Раҫҫейре чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне тӑлӑхсен 35 процентне ҫемьесене илнӗ. Тепӗр 105 ача ашшӗ-амӑшне кӗтет. Николаевсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Паян Николаевсен ҫемйинче 5 ача. Вӗсенчен иккӗшӗ усрава илнисем. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене илме Полинӑн шухӑшӗ пулнӑ. Хӑйсен ачисем ӳссе ҫитнӗ, пысӑк та капмар ҫурт пушанса юлнӑ. Малтанах ҫемьене хӗрача илме шутланӑ. Пӗчӗк Таньӑн пиччӗшӗ пуррине пӗлсен вара Тольӑна та хӑварман. Таньӑпа Толя пирӗн ҫемьере 10-мӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Ҫак 10 ҫул хушшинче эпир вӗсемпе питӗ вӗсене юратса, уже килӗштерсе карӑмӑр. Илсе килнӗ чухне ачасем урӑхларахчӗ, пӗчӗкчӗ вӗсем, начарччӗ, ютшӑнатчӗҫ, калаҫма та пӗлмен пек туйӑнатчӗҫ, тыткалама та пӗлмен пек туйӑнатчӗҫ хӑйсене. Ҫак 10 ҫул хушшинче ачасем хӑнӑхрӗҫ. Ҫынсем те калаҫ, ку ачасем сирӗнех пуль, сирӗн сӑнлах вӗсем тесе. Николаевсен ҫемйинче нихӑҫан та кичем мар. Пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, пӗрлех канаҫҫӗ. Тӗпелте, паллах, амӑшӗпе хӗрӗ хуҫаланать. 15 ҫулти Таня апат та хатӗрлет, кил-ҫуртра та тирпей-илем кӳрет. Шкул пӗтерсен повар пулма ӗмӗтленет. Пушӑ вӑхӑтра хӑй тӗллӗн ҫыпӑҫакан мозаика пуҫтарма кӑмӑллать. Алӑ ӗҫӗ чун киленӗҫӗ ман тет. Амӑшӗ те хирӗҫ ларса хӗр пӗрчине ку ӗҫре пулӑшать. Таньӑн спортри ҫитӗнӗвӗсене вара шутласа та пӗтереймӗн. Йӗлтӗрпе чупать вӑл, кӗрешет те, теннис та вылять. Кашни спорт тӗсӗсенех медальсем пур. Чи хакли вара Таньӑшӑн пӗрремӗш медаль. Вӑл ӑна ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе 4-мӗш класра тивӗҫнӗ. Туслӑ ҫемье вӑрттӑнлӑхне Валерий Ивановичпа унӑн мӑшӑрӗ ӗҫре, пӗр-пӗрне шаннинче, килӗштерсе, юратса пурӑннинче кураҫҫӗ. Мӗн тума пӗлмеҫҫӗ, кӑтартатпӑр. Тепрехинче уже хӑйсемех тума тӑрӑшаҫҫӗ ӑна. Ку сан ӗҫ, ку ман ӗҫ мар тесе тӑман эпӗ нихҫан та. Ӗнне те сӑватпӑр, яшкине те пӗҫеретпӗр. Тӗрӗс ҫултан пӑрӑнмалла мар тетпӗр. Ҫынна ӗҫ илем кӳрет, ӗҫлеме вӗренсен пурӑнма вӗренеттӗр тетпӗр. Ӗҫлени хӑвӑрӑншӑн, пирӗншӗн мар тесе калатпӑр эпир яланах килте. Ӗҫӗ чӑннипех те нумай Николаевсен ҫемйинче. Темиҫе гектар ҫӗр, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх. Ҫемье пуҫлӑхне кунта ытларах ывӑлӗ пулӑшать. Ял пурнӑҫӗ килӗшнӗрен вӑл та ашшӗ пекех фермер пулма ӗмӗтленет. Кӑҫал вара 11-мӗш класс пӗтерсен механика вӗренме шутлать. Вӗрентекен пулма пӗр вӑхӑтра хисеплӗ те яваплӑ та. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗнче пурӑнакан Михайловсем ҫак сӑмахсене тивӗҫлипех йышӑнма пултараҫҫӗ. Пултаруллӑ та ӗҫчен вӗрентекенсем ҫӗр-ҫӗр ачана пӗлӳ парса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Чӑваш тата акӑлчан чӗлхине вӗрентнӗ Вячеслав Дмитриевичпа Маргарита Алексеевна Михайловсен ӗҫ стажӗ иккӗшӗн пӗрле 77 ҫулпа танлашать. Мӑшӑр Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра паллашнӑ та паянхи куна ҫитиччен пӗр самантлӑха та пӗр-пӗринчен уйрӑлман. 52 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗр ҫӑкӑра пайласа шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тарана ҫитиччен вӗсем пӗр-пӗрне пӗр сивӗ сӑмах та каламан, харкашман. Ҫавна май юратупа шанчӑклӑхшӑн ылтӑн орден медале те тивӗҫнӗ. Ҫакӑ ҫемьере тӑватӑ ача ӳснӗ. Виҫӗ хӗртен пӗри, Алина. Ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйласа ҫемье династине малалла тӑсаканӗ. 11 ҫул вӑл шкулта пуҫламӑш класри ачасене вӗрентнӗ. Халӗ хӑй ӗҫӗпе ӗҫлет. Ывӑлӗ Дмитрий вара амӑшӗ ӗмӗтленнӗ ҫула суйланӑ. Учитель пулас ӗмӗт пӗрре йыснана курса ман питӗ хисепленипе учитель пулас килнӗ. Ку тӗрӗс. Иван Капитонча хисеплесе, ӑна сӑн туса, патсан ҫав пулмасан. Ытларах пуль ҫавӑн. Питӗ артист пулас килетчӗ, артисткӑна каяс килетчӗ. Сирӗн каяс килнӗ, да? Вӑл каларӗ, эй, терӗ, лайӑхрах шухӑшла-ха, терӗ. Мӗн это, мӗн тума унта каясшӑн эс, терӗ. Кай учителе, терӗ. Вот. Сан ӗмӗтне тема пурнӑҫланӑ. Ага, ман ӗмӗте кайран ывӑл ҫав пурнӑҫларӗ. Вячеслав Дмитриевич институтра вӗрениччен чылай ҫул заводра та тӑрӑшнӑ. Салтака кайсан штабра писарьте ӗҫленӗ. Аслӑ пӗлӳ илме тӑрсан та рабочире тӑрӑшнӑ. Мана рабочиех пулас килсе. Но ҫав вӑхӑтрах ҫав салтакра взвод командирӗ пулнӑ май вӗсемпе ведь учитель пекех, вӗсемпе ҫавӑн пек ҫав вӗрентӳ вӗрентнӗ вӗсем те, вӗсемпе ӗҫленӗ. Тен, ҫав та кӑштах хавхалантарнӑ пуль. Ытти учительсем пирки те мана уйрӑмах килӗшнӗ хамӑн малтанхи учительсем. Ой, вӑл та маттур. Вӑл, э? Тӗлӗнмелле маттур учительсем ҫеҫ пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс таран. Малтанах мӑшӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел шкулӗнче вӑй хунӑ. Ҫав вӑхӑта вӗсем чи телейлисем тесе аса илеҫҫӗ. Унтан вара Маргарита Алексеевна тӑван тӑрӑхне килме ӗмӗтленнӗ. Ҫапла Михайловсем Чӑваш Сурӑм ялне куҫса килнӗ. Вырӑнти шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ мӑшӑр вӑхӑта ахаль ирттермест. Маргарита Алексеевна. Геннадьевна хӑйӗн ачалӑхне аса илсе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ валли «Шӑпа» ятлӑ пьеса ҫырнӑ. Унта унӑн ывӑлӗ тӗп сӑнара калӑпланӑ та. Вячеслав Дмитриевич вара сӑвӑсем ҫырса чылай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн хайлавӗсене усӑ курса эстрада артисчӗсем юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Асамлӑ вӑй ачалӑха парнелесен вӑхӑтлӑха ларасчӗ ман анне ҫумне, итлесчӗ ун ӑш сӑмахне, курасчӗ тус-юлташсене, вылясчӗ чун каничченех, юмах ярасчӗ килсен килленме, шкула каясчӗ вӗренме. Хӗлле ярӑнасчӗ йӗлтӗрпе, ҫунашкапа е конькипе, юр ирӗлсе ҫерем тухсан чупасчӗ атьсемпе ҫарран. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Паян республика кӑларӑм хыҫҫӑн сире 19 сехет те 15 минутра пичет тишкерӗвӗ кӑларӑмпа паллашма сӗнетпӗр. Унта республикӑри хаҫат-журналсем мӗн пирки ҫырни ҫинчен пӗлме пултаратӑр. Калӑпӑр, ку эрнере хускатнӑ темӑсенчен пӗри Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗренпе 2 ҫул ҫитни. Тепӗр тема – Чӑваш Ен вӗрентекенӗсене 150-250 пин тенкӗ парса хавхалантарасси пирки кӑларнӑ хушу. Ӑна кам илме пултарать-ши? Йӑлтах пирӗн кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Унтан эфира тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тухать. Паянхи хӑна республикӑри культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев. Вӑл культура пурнӑҫӗнчи проектсем, ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен кунне мӗнле кӗтсе илсе хатӗрленни ҫинчен каласа парать. Ыран Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче 18 сехет те 30 минутра «Сокол» тата «Ирбис» хоккей командисен матчне курма пултаратӑр. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ 19 сехет те 30 минутра эфира тухать. Халӗ сире Шупашкара килнӗ дельфинсем тинӗс кушакӗсем кӑтартакан аквашоупа МТВ-центрти динозаврсен куравӗпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫакӑн пек хаваслӑ хумсемпе дельфинсем шоу тӑршшӗпе куракансене тыткӑнлаҫҫӗ. Вӗсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ тата йывӑр акробатика хусканӑвӗсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Кашни хушӑва шыври артистсем тӗплӗн тӑваҫҫӗ. Паллашӑр, республикӑна дельфинари килсе ҫитнӗ. Адельпа Денвер ӗҫе пикениччен шӑл тасатаҫҫӗ. Унтан зарядка. Малалла дельфинсен чӑн-чӑн пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пуҫланать. Артистсем юрлама ҫеҫ мар, ӳкерме те ӑста иккен. Халӑх ӗненӗ тӑрӑх ҫак ырӑ чӗрчунсен ӳкерчӗкӗсенче асамлӑ вӑй пур. Ҫавӑнпа та вӑл ӑнӑҫу кӳрет. Пире паян кунта дельфинаринче дельфинсем ӳкернӗ картинкӑна парнелерӗҫ. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫут ҫанталӑкра ҫак дельфинсем пӗр сехетре 25 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Тренер пӗлтернӗ тӑрӑх дельфинсем пур хӑнӑхтарӑва выляса вӗренеҫҫӗ. Шоура тепӗр ҫӑлтӑр та пур, Тимон ятлӑ тинӗс кушакӗ. Вӑл ҫав тери ташлама юратать. Тинӗсри чӗрчунсене курма республикӑри тӗрлӗ хула-районтан ҫын туллиех килсе ҫитнӗ. Галина Павлова акӑ Аня мӑнукӗпе Красноармейски районӗнчен килнӗ. Мана ҫак дельфинсем килӗшнӗ. Вӗсем сикни килӗшрӗ, ҫаврӑнни. Тӗлӗнсе хытса каймалла. Этем чӗлхине пӗлекен чӗрчунсем пурри ҫӗр ҫинче. Ҫавӑнта питӗ хытӑ тӗлӗнтӗмӗр эпир. Юрланӑ пек те тӑваҫ кӑшкӑрать сассисем те уйрӑмӗсен. Кайӑксем пек тӗспе те темле саслӑ, илемлӗ саслӑ. Пурте живой. Пӗрремӗш куртӑмӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Питӗ хытӑ савӑнтӑмӑр эпир. Адельпа, Денверпа тата Тимонпа эсир те паллашма пултаратӑр. Дельфинари «Спартак» спорт комплексӗнче ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Тӗплӗнрех 37 34 74 телефонпа шӑнкӑравласа е ВКонтакте сетьра «Дельфинари Шупашкарта 2016» ушкӑна кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн тӗнче 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пулса кайнӑ. Аваллӑхран паянхи кунччен ҫӗр ҫинче пурнӑҫ мӗнле аталаннипе Питӗртен килнӗ курав паллаштарать те. Куравра ӗлӗкхи чӗрчунсен 30 ытла кӗлетки. Пӑрлӑх тапхӑрӗнче пурӑннӑ улӑпла пысӑк чӗрчунсем хускалаҫҫӗ, тӗрлӗ сасӑсем кӑлараҫҫӗ. Кашни чӗрчуна ятарлӑ датчикпа тивӗҫтернӗ. Ҫывӑха пырсан вӗсем тӳрех хӑрлатма тытӑнаҫҫӗ. Хӳрисемпе вылятаҫҫӗ, халь-халь вырӑнтан тапранас пек. Калӑпӑшӗпе те, сӑнӗпе те чӑннинчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Трицератопс, тиранозавр, диплодок, газозаврпа ахилобатор пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑнине пӗлтерӗҫ. Кунта пӗчӗккисем те, аслисем те чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Динозавр чӗппи те акӑ килекенсем умӗнчех ҫӑмартаран тухать. Паллӑ мультфильмсенчи геройсем те вӑхӑтлӑха кунта пуҫтарӑннӑ. Ӑвӑсран ӑсталанӑ пуканесемпе юнашар шоу-бизнесри паллӑ ҫынсен кӗлеткисем. кӗлеткисем вырнаҫнӑ. Сӑмах май, пысӑк пахалӑхлӑ ҫын кӗлеткине ӑвӑсран ӑсталама вӑтамран 4 уйӑх кирлӗ. Кашни экспоната вӗсем кунта алӑ ытла тытса пӑхма, юнашар тӑрса сӑн ӳкерӗнме юрать. Ҫавӑн пекех кӑмӑла хӑпартма кулӑш пӳлӗмӗ ӗҫлет. Куравӑн тепӗр пайӗ – спирт ӑшӗнчи экспонатсем. Кунсткамерӑра аталанса ҫитмен ачасен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Эрех-сӑра тата пирус сиенӗ куҫ умӗнче.